Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит адокументалтә фильм «Мрагыларатәи афронт аӡыргара». Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ирывыршьааз рҩызцәа ргәаладыршәан иахьа акәылӡтәы техника абаталион аруаа. Гәыԥҩык Ҭхьына ақыҭа анхацәа иҟарҵаз аҳәарала еиҭашьақәдыргылоит афымца лашара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Хьрыԥс Џьапуа Очамчыра араион ахадас дҟаҵоуп. Аиааира ду амшныҳәа аламҭалазы иахьа Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит адокументалтә фильм «Мрагыларатәи афронт аӡыргара». Аруаа реиԥш уи иалахәын иара авторцәагьы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Афильм «Аӡыргара» иалагаанӡа уи авторцәа асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуеи ажурналист Амра Аџьынџьали идикылеит атәылахьчара аминистр, Аԥсны Афырхаҵа, ар аинрал Мираб Кьышьмариа. 1992-93 шықәсқәа рзы Мираб Кьышьмариа Мрагыларахьтәи афронт акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Баҭал Џьапуа афронт аштаб деиҳабын. Мираб Кьышьмариа ахә ҳаракны ишьеит адокументалтә фильм аԥҵаҩцәа рџьабаа. Изхәаԥшыз ани афильм аҵакы даараӡа идууп. Аибашьра ианалага уџьабаа даараӡа пату ақәысҵоит. Аԥхьатәи амш инаркны иубаз аџьабаа ашьха аганахьоума, аштаб аганахьоума. Иахьагьы Аԥсынтәыла аганахьала аџьабаа дубалоит, уара уеиԥш аџьабаа збаз ҽаӡәы иакәызҭгьы иахьа ажәа аӡәгьы иҳаиҭаӡом. Баҭал Џьапуа иҳәеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аҭоурых ауаа реилыркаара зегь уалԥшьан ишрыду, еиҳаракгьы уи иалагылаз аветеранцәа. Сгәы иаанагоит, ҳаамышьҭахь аҿар игылоу аинтерес кны илины убри иҩашьҭалан иҵегьы, дасу ихәҭа иқәнаго анхаҩ иоума, ашьха иҟаз иоума, ага иҟаз иоума, вертолиотла иҳацхраауаз рҭоурых оума, агьума, убри зегь ҭыртәтәаны, абас зегь ицәырганы, ауаа иддырбаны, уара, арҭ ирылшаз ҳәа рҳәо ажәлар убыс иҟарҵо Анцәа иҟаиҵа. Анаҩс имҩаԥысит адокументалтә фильм «Мрагыларахьтәи афронт аӡыргара». Уи иалахәыз Баҭал Џьапуа ирзеиҭеиҳәеит афильм аԥҵара аҭоурых, иара авторцәа хықәкыс ирымаз. Акинофильм аҟны авидеоархиви акомпиутертә графики рхархәарала иаарԥшуп 12 мза инреиҳаны ицоз аибашьраан Мрагыларахьтәи афронт аҟны имҩаԥыргоз ажәыларақәа зеиԥшрази, дара рыҽшаздырхиози, иарбан баталионқәаз адҵақәа рынагӡарахьы идәықәырҵози. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ду амш еиҿкаарыла аԥылара рҽазыҟарҵоит ҳақалақьқәа рҟны еиԥш ҳқыҭарақәаҿгьы. Шәахәаԥш Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Жәытәнатә аахыс ҳмилаҭ ртрадициа бзиақәа еиқәырханы измаз, иахьагьы урҭ реихаҳара иаҿу қыҭоуп Абӷархықә. Ҳажәлар аԥышәара аамҭа ианҭагылаз ражәа ҿыц рҳәон унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз абыргцәа. Аԥсадгьыл ахьчара анаҭаххалакгьы, абџьар шьҭызхуаз раԥхьа игылон Абӷархықәаа рҵеицәа. Абиԥара аиҳабыра иахаану иргәалашәоит абраҟа имҩаԥысуаз аныҳәақәа. Урҭ аспорттә еицлабрақәа рыла мацара еиҿкаамызт, иааӡаган аҿар рмилаҭтә ҟазшьа ссирқәа рылааӡараз, ахатәы бызшәа абзиабара адыркразы. Аиааира ду амш аламҭалаз араион ахадара рыцхыраарала анхацәа иҟарҵаз рацәоуп ақыҭа агәы арԥшӡараз, амҩақәа ирыгу-ирыбзоу аҟаҵарази ашҭа арԥшӡареи рзы. Иахьа еизеит, аҷкәынцәа рымацара акәӡам, алабашьа зкызгьы аҭаҳмадацәа абра иааины ҳабашәҭаху ҳавагылоуп. Ауаа ишыҟарҵо еиԥш, ҳқыҭа қыҭак иаҵамхакәа абас аныҳәа ибзианы ҳаԥылар ҳҭахуп. Администрациа ҳацхрааны абас амҩа бзиа ҳзыҟарҵеит. Нас убри аамышьҭахь абри ашкол аԥхьа хәҷык ишәарҭоуп, аповорот ыҟоуп, абра амашьынақәа ирацәаны иааины абра аандақәа ираахахьеит, ихышәҭхьеит. Убри аҟынтә аҳәара ҟаҳҵан, аполицейски ҳәа зышьҭақәоу азнак ацҵаны ҩыџьара абра ашкол аԥхьа ишьҭаҳҵеит. Ақыҭа уахалсуа абра Базиқыҭа ҳәа иҟоуп, адгьыл бганы иҟан, амашьына змииз ахәыҷқәа ашкол ашҟа ианаауа аара рцәыцәгьаны иҟан. Убраагьы атехника ҳаманы ҳҩеин, амашьына хәыҷқәа дуқәа ракәым, ахәыҷқәагьы исо убас амҩа ҟаҳҵеит. Амилаҭ ртрадициақәа, рҵас, рқьабз, рхатәы бызшәа аиқәырхара зиџьабааз араион анҭыҵгьы ибзианы дырдыруеит ара инхо Лиосик Аҟалӷьба. Иацгьы, иахьагьы абра ижәбоит, абри изҿу даара гәахәара дууп. Абри сентиабр ҳанҭысыр, абри аповорот лахьхьи иҩаркны ҩахьхьи Ҷандара ҳәаанӡа абарҭ зегьы ирыцқьаны, икеикеиуа, ирԥшӡаны, ирхааны идгылоит аҿаргьы, абыргцәагьы ҳаидгылоит. Ҳара аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз абраҟа дҳақәшәеит 20 шықәса инеиҳаны ақыҭа хадас аус зухьаз аџьаветеран Михаил Ладариа. Ақыҭа азҳара иаҿуп, акыр азҳахьан, аха џьарагьы иагыз иабзаз аҟаҵара иаҿуп, аиҿкаара иаҿуп. Аҿар рыдкыланы, напыла, патула, ҟыҟ-ҿыҟда аусура иаҿуп. Абри дырԥшра иаҿуп, иагу рацәоуп, иагу аҟаҵаҭа иаҿуп. Аиааира амш аламҭалаз абас еиԥш аусурақәа цоит Гәдоуҭа араион егьырҭ ақыҭақәа рҟынгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амш аламҭалаз Алада Ешыра иҟоу Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны еиҿкаан ахәылԥаз. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа ргәаладыршәарц еизеит аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа, аҿар. Аветеранцәа еиҭарҳәон ирхамышҭуа рхаҿы инхаз аибашьра иадҳәалоу ахҭысқәа. 22 шықәса ҵуеит Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи. Сентиабр 30, 1993 шықәса, жәаҳәарада, Аԥсны жәлар рзы акрызҵазкуа рыцхәны иаанхоит. Аиааира мшы иазыԥшын зегьы. Уи агәра ргон иагьа иуадаҩзаргьы. Ари амш аламҭалаз Алада Ешыра Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны еиҿкаан агәалашәаратә хәылԥазы. Амузеи аиҳабы Марина Тәанԥаа иазгәалҭоит, Аԥсны жәлар рҭоурых аиқәырхаразы изызҳауа аҿар ирзеиҭаҳәалатәуп аҵак ду змоу арыцхәқәа ртәы. Амузеи азыҳәан ари аҩыза ахәылԥаз амҩаԥгара даараӡа аҵакы дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Аиҳаракгьы аҿар адԥхьаланы. Зегь раԥхьаӡа сара хықәкыс усураҿы исымоу аԥсуа ҭоурых аиқәырхара, аӡыргара, егьи аҿар апатриотизм рылааӡара. Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аамҭала иҟоуп ашкол ахыбраҿ. Имаҷҩым ари аҭоурых ду змоу ашкол ааӡамҭацәа рахьынтә Аԥсны аиааира аагаразы зхы ақәызҵаз. Нина Агрԥҳа 22 шықәса ҵуеит Ешыратәи ашколаҿ рҵаҩыс аус луеижьҭеи. Есышықәса аиааира амш аламҭалаз аклассқәа рҿы имҩаԥыргоит уи атемала иаарту аурокқәа. Ҳхәыҷқәа ирылаҳааӡоит еснагь абри аиааира закәу, аибашьра закәу, аринахыс еибашьрак ҟамлартә азыҳәаны ҳаргьы ҳацбаҳәаны ҳаҿуп, аиҳабацәа ҳауп аус злоу ахәыҷқәа рҿы анагара. Авидеоархив аибашьра иалиааз ашәақәа, урҭ усҟантәи аамҭа хьанҭа иадҳәалоу агәалашәарақәа рахь ухьанарԥшуеит. Хашҭшьа змам амшқәа имӷьац ахәра иаҩызоуп. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инаркны зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз аҵеицәа рхы-рыԥсы иамеигӡеит. Урҭ рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡон, аԥсра абла ишхыԥшылозгьы. Гәышьҭыхгас ирымаз мышкымзар-мышкы аиааира шыргоз агәрагара акәын. Ишԥаӷәӷәоу анрыжьыз Ешыра, уеибашьцәа иқәлазгьы қәԥарц! Ас иҟамзар, удгьыл ҭынхада, урха, уҽаҩаҭацәуп. Зықьҩыла аҵеицәа рхы зқәырҵаз Аԥсны иахьа ахы иақәиҭуп. Дара ргәымшәара атәы еиҭарҳәоит изызҳауа аҿар, уи ауп иҭахаз аибашьҩы иан гәыжьжьагас илымоугьы. Альбина Жьыԥҳа, Сариа Смырԥҳа, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира 22 шықәса ахыҵра амш дазаԥымлеит аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу, Мрагыларатәи ар ргәыԥ аполк акомандаҟаҵаҩ, аполковник Наурыз Мыҷу-иԥа Ажәба. Очамчыра араион Ӷәада ақыҭан ииз, изызҳаз Наурыз Ашәба изы иуҳәар ауеит, ԥсҭазаарас имаз иԥсадгьыл алахьынҵа азхәыцра мацара акәын ҳәа. Ажәакала, иааркьаҿны исҳәарц исҭаху убриоуп. Аԥсны жәлар аԥсуа дахьыҟазаалакгьы иабџьар шьҭеиҵараны дыҟаӡам аиааира Аԥсны иагаанӡа. Аибашьра аамҭаз Мрагыларахьтәи афронт аҿы ицоз ажәыларақәа раан изныкымкәа аӷа ихымца иахәхьаз Наурыз Ашәба аҭаацәара аԥимҵацызт. Аибашьра ианалага инаркны уажәраанӡагьы ар рымаҭәа шишәыц ишәын, иԥсадгьыл амаҵ иуан. Наурыз Ашәба раԥхьа ахәрақәа иоуит Очамчыра араион Кәачара ақыҭан. Иҩызцәа ливагыланы абалонқәа ыҵаҵаны иҟаиҵон аманал ҭаԥсаны. Абра танк ҳәа джәылан дааиуазар, аккумулиатор еилеиҿакны иҳарҭҟәацып, џьара акы ҳарԥырхагахап, џьара мҩакы аанаҳкылап ҳәа абри акәын дызҿыз есымша. Уи акы, ҩба, исҳәарц исҭаху убриоуп, Кәачара ақырҭцәа џьара итәаны алҩа цо ирбеит, асы шьҭоуп аҭәашәпара. Харантәи аӡә длеиласуа, еиласуа, ус ианырба, убра дышиашаз ашә ааимԥааны длыҩналт. Уа бжьҩык-ааҩык ахьтәаз. Даныҩнала, иааилшоз иҟәҟәаҳәа иларгәыдҵаны, ашьҭахь дәылҵырҭа аман, ашьҭахь дылдәылҵны, ну, ҩба-хԥа шьаҿа ааҟаҵан, даакәараҵаны, наҟ данынаскьа, абри аԥсара ыҟоуп уа, Кәачареи Лабреи еимаздо. Аԥсара дныҵалаанӡа иуаҭәашәпара аҟәартә аҟынҵәҟьа абри иақәшәан, ишьапы ааимнахит. Аха дахькажьызгьы дхысуан, иааигәаӡәгьы дааимышьҭырц азыҳәан. Митя Ашәба уа дыршьит, иара дырхәит. Ноуруз Ашәба ажәыларақәа раан ҩаԥхьа ахәрақәа иоуит, 1993 шықәса ииультәи ажәыларақәа анцоз Тамшь ақыҭан. Ацҳа аҷкәынцәа сыманы сандәықәла, Ноуруз дҳашьҭалеит. Аха дыӷәӷәны, дыӷәӷәаны дыҟамзи, аарла дныҟәон. Уара уабацо, сҳәан, абааԥс, ишәга, иҳәеит, ҭыԥк ааныскылап, иҳәеит, убра сыршьаанӡа схыслап, иҳәеит, сышәга, иҳәеит. Амза 9-нӡа убра ҳаҟан, 9 рзы ҳашьҭахьҟа ҳхьаҵит, убранӡа дҳацын. Дыхәны дшыҟаз абриаҟара. Ноуруз Ашәба убасгьы аибашьраан цхыраара дцахьан Аахыҵ Уаԥстәыла. Дрылахәын аиааира ашьҭахь Кәыдырҭатәи ақыҭақәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә рхы рақәиҭтәразы аԥсуаа имҩаԥыргоз арратә операциақәа, Гал араион ақырҭуа террористцәа ралцаразы адҵақәа рынагӡара. Ахаҵа аӷьеҩ, зыԥсадгьыл бзиа збоз, зуаажәлар пату рықәызҵоз, иԥсадгьыл азыҳәан иԥсы ақәырҵарц абас изыхиаз ҷкәынан. Аибашьра ашьҭахь Ноуруз аҳәаахьчараҿы мышкы данагхазшәа исгәалашәом. Иара дҟаҵан актәи аполк командирс. Уи ашьҭахь, нас, абригадная система ахь аниас, абригада деиҳабын. Ноуруз Ашәба сара скомандируп, са сполковник ҳәа ус даҟаӡамызт. Даҟан абри аԥсуа хаҵа, есымша аԥхьа дгылазар акәын, есымша гәыла-ԥсыла, џьабаала ихы деигӡомызт. Аибашьраан иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Ноуруз Ашәба ианашьан Леон иорден, иара убасгьы егьырҭ аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ирывыршьааз рҩызцәа ргәаладыршәон иахьа аколҵтәы техника абаталион аруаа. Абынтәы дынхәыҵон, абас атанкаҵәҟьа. Аснариад бжьан, осколок абрахь иақәшәын, уа дашьит. Агьи дақәтәеит аруль, уахык еиҭарҵеит. Аибашьра аветеранцәа иаҳзеиҭарҳәоит 22 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы иҟалаз ахҭысқәа. Аибашьраан наҟ иҭаирхаз ари аколҵтәы техника баҟаҵас иаанхеит, уи иҭаблит ԥшьҩык арԥарцәа, Аԥсны ахьчаҩцәа. Аԥшьцәа анырҳәа, ара ишааиз апрапорщик дтәан. Ианеиба, ҳа ҳтәқәа роуп, иргәыдиҵон дреиҳәеит. Нас инеилырга, уже ари механик назад хотел, второй дали. Абас еибашьра иалҵит. Ҳаишьцәа реиԥш ҳаицын, ҳаишьцәа реиԥш иаҳҭоз зегь гәык-ԥсыкала абас ҳаицын. Срыхәаԥшып, иаартыз џьабаа даара иӷәӷәаны ирбеит. Џьамбул Џьапуа, Игорь Канџьариа, Зураб Канџьариа, Геннади Енык иҭахаз рыхьӡқәа хьтәы нбанла иануп абаҟа. Раԥхьа ианрааха хәыҷык шьҭахьла дааин, нас ганха днагыланы, там, иара уа ибжьеит аҩныҵҟа аснариадқәа иҭаз рыла. Иара раԥхьаӡа игыланы иаауан иара абри атанк. Ари ақырҭцәа иашьҭеижьҭеи акыр ҵуан. Абри атанк иаҳкыроуп, живыми рыԥсы шҭоу иаҳкыроуп ҳәагьы абас рациалақәагьы ҳаҳахьан. 22 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы аԥсуаа рыбжьарамчқәа ажәыларақәа мҩаԥыргон, аӡәырҩы ҭахеит, ироуит ахәрақәа, аха ус шакәызгьы, аибашьцәа ирылшеит Шьромеи, Гәымеи, Камани аӷа иҟынтәи аҭарцәра. Сентиабр 25 аҽны ахы иақәиҭтәын иашҭхәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы абаҟахь имҩахыҵит ауааԥсыра. Хымеигӡарала иҭахаз аԥсуа еибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит, иргәаладыршәеит минуҭктәи ҿымҭрала. Агәалашәаратә митинг аҟны ашкол хәыҷқәа аибашьцәа гәымшәақәа ирзыркыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, иҭахаз афырхацәа хашҭра рықәым. Асида Малиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿы Аиааира 22 шықәса ахыҵра азгәарҭеит. Агәырӷьаратә усмҩаԥгатәахь аҳамҭақәа рыманы имҩахыҵит амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнакцәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿы аҵара рҵоит 195 аҵаҩцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы Аиааира 22 шықәса ахыҵра иазкыз агәырӷьаратә цәаҳәаҿы ирылаҳәан, сынтәа аинтернат иҭалаз аҵаҩцәа ахьтәоу ахԥатәи акласс ишахырҵо Леон иорден занашьоу аишьцәа Тарели Бориси Тапаӷәуаа рыхьӡ. Аҵаҩцәа 11-тәи акласс иалгаанӡа аибашьцәа рфырхаҵаратә мҩа ҭырҵаалоит, ирыцеибашьуаз аветеранцәеи рҭаацәеи алархәны аиԥыларақәа мҩаԥыргалоит. Аибашьра абџьар кны ицаз аӡә дҭахоит, аӡә дынхоит. Ас еиԥш иҟоу ахьӡырҳәагақәа Аԥсны иагым, ибзиаӡаны ижәдыруеит, аха иналкааны абри ашкол иахьалгамҭаз азыҳәан абас шәахыҵгыланы, абас пату ақәҵаны шәахьахьцәажәоз, ахәыҷқәа иахьыдшәырдырыз, идуӡӡан иҭабуп, ашкол анапхгаҩцәа, убыс шәасҳәоит, шәара аҿар алашара еиҭах-еиҭасҳәахуеит, Анцәа ишәыгимырхааит. Шьҭрала икәтолтәқәаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә лицеи-интернат ааӡамҭацәа аишьцәа Тапаӷәуаа активла рхы рыладырхәуан аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара ирыдҳәалаз ахҭысқәа зегьы. Ианаҭаххагьы, раԥхьатәи амш инаркны, абџьар шьҭыхны, аԥсадгьыл иақәлаз аӷа иҿагылеит. 46 шықәса ирҭагылаз Тариел деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҿы. Уи аҩбатәи ажәыларатә рота акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Дҭахоит Аҟәа ахақәиҭтраз марттәи ажәылараан. Иԥсыбаҩ ахьыҟоу еилкаан шықәсык аԥхьа. Иашьеиҵбы Борис Тапаӷәуа деибашьуан Мрагыларатәи афронт аҟны, напхгара азиуан агәыԥ «Стрелец». Дҭахоит Тамшь абажа аныӡхыҵ, мҽхакы ҭбаала ажәылара анымҩаԥгаз, ииуль 2, 1993 шықәсазы Лабра ақыҭан. Аишьцәа Тапаӷәуаа рыхьӡ зхырҵаз ахԥатәи акласс аҵаҩы Асҭамыр Қапба иҩызцәа зегь рыхьӡала иҳәеит ибзианы аҵара шырҵало, иҭахаз аибашьцәа рыхьӡ ҳаҭырла ишазнеиуа. Убри аан игәалаиршәеит иабдугьы дшеибашьуаз, иара иахьа зхы иақәиҭу атәылаҿы дынхарц азы. Санду исалҳәеит сабду дшеибашьуаз. Аибашьраан дҭахеит уи. Ҳара ахԥатәи акласс аҵаҩцәа ҭоуба аауеит. Ҳҩызцәеи ҳарҵаҩцәеи рҿаԥхьа афырхацәа аишьцәа Тариели Бориси Тапаӷәуаа рыхьӡ шаҳмырԥхашьо. Агәырӷьаратә цәаҳәаҿы иқәгылаз иазгәарҭон алицеи аҭоурых беиа, атрадициа бзиақәа змоу ҵараиурҭан ишыҟоу. Аҳәынҭқарраҿы инхо, изызҳауа абиԥара ишрыхәҭоу, уалны ишрыду ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра ахӡыӡаара, уи ԥхьаҟагьы ахьчара. Ахьыԥшымра иреиҳау ажәа ыҟаӡам. Шәара шәзын, ҳара ҳзын еицаҳзеиԥшуп, ԥхьаҟа ҳагароуп. Ашкол аушьҭымҭацәа ирацәаӡаны ажәлар раԥхьа игылоуп. Шәаргьы убас шәҟалап ҳәа ҳшәықәгәыӷуеит, ахәыҷқәа. Аиааира мшы шәыдаҳныҳәалоит. Алицеи-интернат аҿы лассы-лассы имҩаԥыргалоит аныҳәақәеи агәалашәаратә рыцхәқәеи ирызку аусмҩаԥгатәқәа. Ишаԥу еиԥш, уи ауаа рацәа рхы аладырхәуеит. Аиҿкаара бзиа аманы имҩаԥысырц азы иахәҭоу атехникатә мыругақәа ахархәара рымазароуп. Ҳаамҭа иашьашәалоу акустикатә аппаратура алицеи-интернат ааӡамҭацәа ҳамҭас ирырҭеит амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнакцәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аимадара Аҟәафон аиааира амш инадҳәаланы имҩаԥнагоит еиуеиԥшым акциақәа. Убарҭ акциақәа ируакуп иахьатәи ашкол-интернат, Аҟәатәи ашкол-интернат аҭаара. Иахьа ҳарзааит аҳамҭақәа ҳаманы, иҳарзааҳгеит акустикатә аппаратура, зхаҭабзиара ҳараку, акраамҭа ирыхәап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари ашкол традициа ӷәӷәа змоу школуп, иаҳҭахуп анкьа ишыҟаз еиԥш, анкьа ахьӡ ҳаракны ишыршьоз еиԥш, ҿыц убас иҟаларц. Аԥсуа ҳәынҭқарратә лицеи-интернат аиҳабы Лариса Қаԥԥҳа илҳәеит Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аинтернат аушьҭымҭацәа рыхьӡ шахырҵо аклассқәа. Ашкол аушьҭымҭацәа, аибашьраҿы иҭахаз, рхыԥхьаӡараҟны иҟоуп макьана зыхьӡ аклассқәа ирхым. Ҳара ҳаклассқәа ахԥатәи инаркны 11-тәи аҟынӡа зегьы-зегьы рыхьӡқәа хуп, аха ҿыц иҳадаҳкылаз сынтәа ахәыҷқәа, урҭ алицеи аҭаацәара иахаҳаԥхьаӡалеит, рыхьӡгьы ахырҵеит иахьа аишьцәа Тапаӷәуаа. Сгәы иаанагоит, ари ҳаҭырла, ламысла иҵаулан иазнеиуеит ҳәа, ахәыҷқәа рааӡараҿгьы хырхарҭа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳгәы иахәаны иҳадаҳкылеит, иаҳзааргаз аҳамҭа, Аҟәафон анапхгара даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Абас еиԥш еиҿкааны аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥугарц азы иақәнаго аппаратура умазароуп. Алицеи-интернат аҵаҩцәа Аиааира 22 шықәса ахыҵра аныҳәа аҳаҭыр азы ирыԥхьеит аԥсадгьыл иазкыз ажәеинраалақәа. Уара угәаӷи умла гәҩагреи, џьара мцабз зны идуркит, шәан изусҭаз, закә фырхацәеи, адунеи шанхо иӡырҩит. Ирацәан ари амш азы Аԥсны раԥхьатәи ахада, жәлар рԥыза, аԥсуа арра ԥхьагыла Владислав Арӡынба изкыз ажәеинраалақәа. Уара зқьышықәса зырцәажәаз ҳа ҳҭоурыхқәа рыхьҟәыршәа, уара ҳбаашқәа реибаркыра, уара ҳанацәа рыгәшәа, иҭахазгьы рыԥсқәа рҭынчуа, рыгәқәа ирықәыҩуа убжьоуп, ушҳаԥызац уҳаԥызоуп, уара инеицгьы урашьоуп, уара ҳадгьыл еиԥш уԥшьоуп. 2015-тәи ашықәс Аԥсуа ҳәынҭқарратә лицеи-интернат азы ииубилеитә шықәсуп. Сынтәа иахыҵуеит 55 шықәса. Агәырӷьаратә усмҩаԥгатә ахь аҳамҭақәа рыманы имҩахыҵыз амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнакцәа аусзуҩцәеи аҵаҩцәеи Аиааира амш рыдныҳәало иазгәарҭеит алицеи аартуижьҭеи уи ҩныс ишырзыҟалаз еиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵаркуаз ақәыԥшцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ара аҵара рҵон иҭахаз аибашьцәа рхәыҷқәа. Уажәы аҵара рҵоит рмаҭацәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә лицеи-интернат 55-тәи аҭоурых иунарбоит ари аҵараиурҭаҟны ишырааӡо, аԥсҭазаара амҩа ду ишанырҵо, аҵара бзианы изҵо, зыԥсадгьыл бзиа избо апатриотцәа. Амра Амҷыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амшныҳәа азгәаҭара аламҭалаз Аԥсны ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы имҩаԥысуеит иаарту аурокқәа. Урҭ рахь ааԥхьара рырҭоит аибашьра аветеранцәа. Дара изызҳауа ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәоит аибашьра аҭоурых аҟынтәи ахҭысқәа. Аҿар рҭоурых реилыркаара хықәкыс иҟаҵаны, Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа анышә иахьамадоу «Ахьӡ-аԥша» апарк ахь иааргоит ахәыҷқәа. Урҭ араҟа ашәҭқәа шьҭарҵоит, иааҭгылоит минуҭктәи аҿымҭрала иҭахаз ргәалашәара аҿаԥхьа. Убас, иахьа шьыжьнаҵы «Ахьӡ-аԥша» апарк аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа ақалақь ашколқәа алагамҭатә классқәа рҵаҩцәа. Араҟа ашәҭқәа ықәырҵеит ашколқәа рынҵатәи аҵараиурҭақәа рахь иныҟәо ахәыҷқәагьы. Ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа ражәақәа рыла, дара рааӡамҭацәа ирдыруеит аибашьра аҭоурых, урҭ лассы-лассы ирзеиҭарҳәоит рабацәеи рабдуцәеи рфырхаҵара атәы. Ахәыҷқәа рҭоурых рдыруа, рыԥсадгьыл ргәы азыбылуа ирызҳарц азы ихадаратәқәоу, иреиуоуп урҭ рҭоурых дырдырра. «Ахьӡ-аԥша» апарк еиԥш иҟоу аҭыԥ ԥшьақәа рахь ахәыҷқәа неилароуп ҳәа рыԥхьаӡоит дара. Иҭабуп аиааира ҳаазгаз. Ушықәса схыҵит, еилыскааит сара, дадука дышсымам дышҭахаз еибашьра. Нанука санлазҵаа, исалҳәеит лара, дышгәымшәаз, дышхьеиз, дшацәымшәоз аԥсра. Иара ибзоурала ҳаиааира еиқәырхоуп, иара ибзоурала ҳхьыԥшымра зхаҵоуп, зыжәлар рыԥхара, згәаԥхараҿ инхаз, зыжәлеи зыхьӡи аҭоурых иазынхаз. Ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсныдгьыл, Кәыштәылан ишьҭатәха, аӷа хәымга иҿагылара уаԥхьа ианаҭаха, ҳажәлар рҵеилаша, Аԥсны Ахада, дыԥшыхәы хадагоит Абрыскьыл ихаҭа. Иҭабуп аҭынчра! Аиааира амш инадҳәалан ҳреспубликаҿы иазгәаҭоу агәырӷьаратә уснагӡатәқәа хацыркхоит сентиабр 27 рзы, иагьхыркәшахоит сентиабр 30 рзы. Сентиабр 27 ҳҭнықалақь Аҟәа ахы ианақәиҭыртәыз амш азы ашьыжь аҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа имҩаԥгахоит аспорттә еиндаҭларақәа. Анаҩс асааҭ 13 рзы «Ахьӡ-аԥша» апарк аҟны ишьҭаҵахоит ашәҭшьыҵәрақәа. Асааҭ 14 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны иазгәаҭоуп аибашьра аҭоурых иазку ақәгыларақәа рымҩаԥгара. Ашәахьа, сентиабр 28, асааҭ 13 рзы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭаҟны имҩаԥгахоит аныҳәатә хәылԥазы. Сентиабр 30 рзы Владислав Арӡынба ихьыӡ зху «Ахьӡ-аԥша» амузеи аҟны еиҿкаахоит «Аҳәса аибашьраҟны» захьӡу ацәыргақәҵа. Сентиабр 30 рзы Аиааира амшныҳәа азгәаҭара хацыркхоит асааҭ 11 рзы Аҟәа «Ахьӡ-аԥша» апарк аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Араҟа иазгәаҭоуп атәылахьчара министрра аруаа рпарад. Уи ашьҭахь атәыла анапхгареи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи аҭаараны иҟоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыра ақыҭа. Иара убас Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭа. Асааҭ 16 рзы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҟны иазгәаҭоуп аныҳәатә уснагӡатәқәа. Ахәылԥаз афилармониаҿ ақалақь ауааԥсыреи асасцәеи рҿаԥхьа иқәгылараны иҟоуп Уаԥстәылатәи акәашаратә ансамбль «Симд». Агәырӷьаратә уснагӡатәқәа хыркәшахоит асааҭ 18 рзы ақәгылара Аиааира аҭоурых ала. «Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа». Абас ахьӡуп ааигәа Москва иҭыҵыз 20-ҩык аҟазацәа рҭоурых атәы еиҭазҳәо ашәҟәы. Аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ирыдҳәалоу аҭҵаамҭақәа маҷуп, убри аҟнытә зыӡбахә ҳамоу ашәҟәы аспециалистцәа рзы аинтерес ду аҵоуп. Иара авторс дамоуп Аза Аргәынԥҳа, амилаҭтә галереиа аусзуҩ. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит ашәҟәы аӡыргара, уи иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Сергеи Габелиа, Валери Гамгиа, Евгени Котлиаров уҳәа аԥсуа ҟазацәа рыԥсҭазаареи рырҿиамҭақәеи рызкуп «Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа» ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы. Уи ианылеит еиҳабу абиԥарахь иаҵанакуа асахьаҭыхыҩцәа. Урҭ зегьы инарылукаартә иҟоу русумҭақәа рыдагьы аҭыжьымҭаҿы икьыԥхьуп рхатә ҭоурых иазку аочеркқәагьы. Ашәҟәы автор Аза Аргәынԥҳа хышықәса инеиԥынкыланы аматериалқәа реизгара даҿын, уи ус имариамызт, азгәалҭоит лара. Аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рырҿиамҭақәа ирызкны аҭҵааратә усумҭақәа рацәам, ас еиԥш аинформациа зну ашәҟәы аинтерес рызцәырнагоит аҟазара иадҳәалоу зегьы. Агазеҭқәа роума, ажурналқәа роума Аза астатиақәа илыҩуаз лкьыԥхьуан. Изгәаԥхоз ҟалеит ирацәаҩны, убри аҟынтә абри илкьыԥхьхьаз еизганы, аредакциа зуны ашәҟәы аҭыжьра ҳҭаххеит Москва. Еиқәыршәо зегь рыла, абри адунеи жәларбжьаратә шьагазагақәа рыла еиқәыршәо аҟазара иазку, Ҳаԥсны Сахьаҭыхра ҟазара иазку абас еиԥш иҟоу шәҟәык ҭымҵижьҭеи краацуан. 20-ҩык ҳаԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рхатәрақәа, рҭоурых, рҟазара амаӡақәа, абарҭ ҭҵааны Аза Аргәын иаҳзеиқәыршәеит. Аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа ирызку ашәҟәы ҭыжьын Москва, хыԥхьаӡарала 500 цыра. Иара кьыԥхьуп ҩ-бызшәак рыла. Автор лгәы иҭоуп ҳаԥхьаҟагьы лусура иацылҵарц, ашәҟәы ианымлаз асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ҭылҵаарц. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Ахадара амчала Тхина ақыҭа имҩаԥысуеит афымцалашаратә трансформатор ақәыргыларазы аусурақәа. Дара анхыркәшахалак ашьҭахь, уаантәи фымцалашарала еиқәыршәахоит аа-ҭӡык Тхина ақыҭа анхацәа. Арҭ аҭаацәарақәа рахь иаауаз афымцацәаҳәақәа наган 1961 шықәсазы. Убри аахыс араҟа акгьы ԥсахмызт. Ацәаҳәақәа лассы-лассы иԥыҵәҵәон, арахә, ашәахә уҳәа анхацәа аԥхасҭа маҷымкәа ирырҭон. Ақыҭа ауаа изныкымкәа ари азҵаара аӡбара рҽазыршәахьан, аха лҵшәада иаанхон. Ааигәа анхацәа аҳәара ҟарҵеит дара рокруг аҟынтәи иалху адепутат ишҟа. Арзаҳал ҩны ишьҭарҵеит аҳәынҭқарратә еилакы амшын еиқәафымцамч аҟны. Уаҟа анхацәа ақәдыргәыӷит аусурақәа рымҩаԥгаразы иахәҭоу атехника ҷыдала ишеиқәдыршәо ала. Афымцалашаратә трансформатор аахәара дахаҵгылеит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Абасала, Тхина ақыҭа иадырсит афымца шьаҟақәа 20, километрки бжаки рҟынӡа афымцацәаҳәақәа ркнаҳаразы. Анхацәа ракәзар, ацхыраара рызҭаз зегьы ҭабуп ҳәа рарҳәоит. Алашара апроблема ҳамеижьҭеи акыр шықәса ааҵуан. Ари иахьатәи астәи усым, аибашьра ҟалаанӡатәи иҟаз проблемоуп. Аха иахьа уажәраанӡа ус ҳаиуан. Аҵыхәтәантәи нас амшқәа рзыҳәан ҳхы еиҭаҳҳәеит, адепутат ахаҵгылара ҳаиҭеит, ҳараион аҟны абжьы заҳҭаз. Нас араион ахада Хьрыԥс Џьапуа ацхыраара ҳарҭеит, ишыжәбо еиԥш, аусура цоит. Еиҵахар ҳәа егьыҟам, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Уахатәи адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Ишиашоу ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Иаашәышьҭла шәзызҿлымҳау, зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Аԥсшьарҭақәа рзы амш зеиԥшрахо иаҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩ-ԥсшьара мшык. Урҭ амшқәа рзы анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Асабша аԥсҭҳәақәа хылоит, амҽыша амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, маҷк ақәа леир алшоит. Аҳауа ԥхара уахынла 20, ҽынла 28 градус инаркны, 31 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтә 90% ҟалоит. Аԥсшьара мшқәа раан аԥшаласра иазадахоит 5-8 метр, 12 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 25 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 13, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, Лаҭа уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 18, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 15, ҽынла 25 градус. Очамчыра уахынла 19, ҽынла 28 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 19, ҽынла 29 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 29 градус рҟынӡа. Пицунда уахынла 18, ҽынла 28 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәдоуҭа уахынла 19, ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 19, ҽынла 29 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара ԥсыҽуп, 75 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Ажәлар разгәаҭарақәа. Асабшаҽны аԥша асуа иалагар, аладантәи иааиуа амчыбжь азы ақәа леиуеит. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.